Byenveni dan topik konversasyon pour sa Mardi bomaten. Letan nou koz HIV AIDS, nou mazin sida, byensir, e i en size ki konsern tou dimoun. E resaman, le 1 Desanm, ti lazournen mondyal pour sida. E ozordi dan topik konversasyon, nou pou abord en pti pe lo sa size e nou pou koz en pti pe lo sa tenm pour sa lannen. E mon de envite ki'n zwenn mwan, byensir, i sorti dan Minister Lasante e parey dan Mardi, nou tret bann size lasante. Ozordi, sa ki'n zwenn mwan, en figir tre, tre familye isi dan Bonzour Sesel, detanzantan nou vwar li tre vokal. Annefe, se pa lot ki Dokter Josaphat Joanneau. Dokter Joanneau, bonzour. Bonzour, Carol. Konman sa va? Byen, ase byen, mersi, Carol. Byen dormi, byen leve? Byen dormi, byen leve, me selman ankor pe rekipere. Pe rekipere, pa ganny okenn kosmar, okenn nanryen. Non. Nou kapab leve bomaten pour ariv kot mwan. Byensir, byensir. Napa lapli bomaten, ti en pti pe lapli lo granmaten. Petet mon rezyon pa'n tro remarke. Ou pa'n tande, ou'n dormi? Non, ase byen. Dormi sek menm, OK. Mon mazin. E Dokter Joanneau, ozordi, i ganny akonpannyen par en nouvo figir dan Bonzour Sesel, premye fwa ki i vin dan Bonzour Sesel, se pa lot ki Dokter Nelly Marie. Dokter Marie, bonzour. Bonzour. Konman sa va? Byen, mersi. Lagorz. Lagorz, ki'n arive? Kwa ki ou'n al bwar an plis? Ba, lafreser de zour. Lafreser de zour. Dir mwan, ou'n byen leve, ou'n byen dormi? Very well, very well. Pa'n ganny okenn kosmar, pa'n fer okenn bann rev ki dir pa leve ozordi? Non, non. Tou korek. Tou korek. Ou'n kapab arive. Ou en dimoun ki lev granmaten ou normalman oubyen? Well, not really. 6 er is my time. Konmsi sa ler la ou ti pa ankor pe lo lili la pe roule. Non, mon en pti baba, mon leve kler mon pti baba. Ah, dakor, ou annan ou alarm lokal, savedir ou pa bezwen met alarm lo telefonn. E avan nou konmanse, mon a demann zot la ki Nwel pe aprose, ki plan pour Nwel? Annan en plan dan latet ki pou fer pour Nwel, nou pe koz manze la. La gourmandiz. An manze spesifikman. Wi, nou pe koz manze spesifikman. Well, mon... En pti pe spesyal, pa bann manze toulezour, en? Definitivman, definitivman, me selman mon kapab promet ou, pa neseserman mwan ki pe kwi tou sa manze. Sa ki osi, mon envite dir mwan, li, i en dimoun ki pou zis fer bann pti mizanplas, kekfwa, selman ler dezennen pa rezis kri, li osi pa pe al dan kastrol, pa pe al debout obor dife, li osi parey. I annan de trwa pti pla, byensir, me selman, akoz i en moman, parey nou dir, familyal bokou. Me selman, i letan pour partaz moman avek lezot dimoun. E osi, ou tant pour go en ta landrwa. Wi, deplase en pti pe. Pour al vizit bann lezot fanmir kot abitye fer, manman, papa, ser, kouzin. Savedir, Dokter Joanneau, pa pe war li debout dan lakwizin ek en kwiyer devan kastrol li. Ditou. Non, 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 pa neseserman. Selman si pa Nwel ou pa pou ganny mwan lannen, ou a ganny mwan sa de zour. Ou a ganny sa de zour. Yes. Ou annan en dish prefere petet? Dish prefere? Mwan, mon kontan varyete, me selman mon enjoy pwason touzour, pwason griye, fantastik. Pwason griye, en? Yes. En bon griye avek sa bon piman kabri, met deor lo four, oubyen lo labriz? Well, lo labriz touzour, me selman hopefully letan i permet. Miss Nelly. Well, mwan, mon pa... Preparasyon, pa dir mon pa pou prepare osi, zis ou pou manze osi? Mon pa pou koz lalang oner, Carol, mon pa lakwizin. Mon pa, mon pa. Ou pa dimoun kwi? Mon kwi, mon. Selman konmsi it's not what I'm good at. Konpran? Selman si ou bezwen dimoun pour koup zonnyon, pour lav zafer sal, kapab call mwan, ok. Konmsi ou pou fer bann mizanplas ou? Napa problenm. Oswa si ler in pare dinen, zafer sal in pare, sa ou pou vini? Napa problenm. Pas balye, pas mwan. Pour debout devan dife, kastrol, non? Non, pa konnen how it will turn out, i riske ganny gou savon. Pa bon? Ganny gou kwa? Savon. Plito pa kwi. Les bann, plito les bann profesyonnel fer. Les bann profesyonnel fer, zis ler in pare pour manze. Dir lunch is served, Nelly vin manze. Mwan, si ou bezwen lasistans, si ou bezwen dimoun pour al shopping, pour koup zonnyon, bann, I'm here. Mon pou ganny en call, letan mon konnen mon sink in plen, letan mon fini fer tou mon bann zafer, si mon la, Miss Nelly. Of course. E byensir, nou pou antre dan nou topik konversasyon, nou pe koz HIV AIDS, byensir, le 1 Desanm, ti lazournen mondyal pour sida, i annan en pe keksoz ki'n pase, e Sesel, tou le lannen osi, i fer sir i komemor sa lazournen, i annan bann kolok ki fer, i annan en pe keksoz ki ganny fer. Nou'n vwar en kolok ki'n deza fini ganny fer. Before all, how was that? Ki mannyer ti ete? Petet mon a les Dokter Nelly talk about this. For me, it was my first time attending the kolok. This year, mon ti mon ti ganny drafte, like, Dr. Joanneau, who's, well, he's my boss, actually. So he suggested me to join a technical working group ki pe ede avek bann, the situation surrounding HIV, AIDS, hepatitis, syphilis. So this year I had the privilege to work with them, to see the workings around sa ki pe arive, and then to attend the colloque. For me, it was heavy. Ti annan en kantite keksoz ki ti ganny diskite in perspectives ki mon pa ti'n zanmen, konman mwan dokter and I work in that field, ti annan bokou perspektiv ki zanmen ou vwar. So, keksoz ki pas behind the scenes, targets that are being achieved, people who are being affected, and dimoun ki pe deal avek sa bann keksoz, dimoun ki pe partisipe, dimoun ki pe kontribye, and it gave a sense of unity that we all have an objective and nou tou nou pe travay ver sa menm lobzektif, and it just gave an encouragement, konmsi zis pour nou bann zil Losean Endyen just tenir lanmen ansanm and just move forward, konmsi siport kanmarad and focus on helping these people that really need this help so that we can achieve the goal that is ahead. And it actually felt doable. It actually felt encouraging to be someone who is part of it, to be a lending hand in it, konmsi. So for me, it was quite educational and quite, like, bulky. It was nice. It was. Savedir, in vo lapenn pour ou attend sa, ou'n dir, dan bann pei rezyonal, bann pei Losean Endyen ki zwenn, e sa i fer, sa kolok, anefe, i fer tou le lannen, li, e tou keksoz ladan, in parey dokter ti dir, in anrisi, i very fruitful, ki zot fer, zot vwar ki mannyer sa lantouraz i kapab travay, si fodre met plis lanfaz, ki mannyer zot kapab travay avek nou bann dimoun ki'n ganny enfekte avek sa viris. Byensir, i konsern nou tou, parey mon'n dir oparavan, en keksoz ki konsern nou tou, sa. Annou konmans avek sa tenm li menm, Let the Communities Lead. Dokter Joanneau. Parey ou'n dir, Carol, i annan sa tenm, parey i annan kolok ki fer tou le lannen. Me dan lemonn i annan en konponan, ouswa lorganizasyon ki tonm anba Nasyon Ini, United Nations, savedir tou nasyon dan lemonn, ki apel UNAIDS. E zot tant pour sa ki nou dir sa lotorite when it comes to bann kondisyon parey HIV e AIDS, kan nou dir sida. So, tou le lannen zot annan zot tenm, e sa lannen zot tenm ki'n sorti se ki i dir Let the Communities Lead. E kwa sa Let the Communities Lead? Ler nou pran kont depi bann early 1980s, an montan ler HIV ti first aparet, apre ler in konmans propaze dan lemonn, i annan kantite devlopman in arive, kantite pert osi ki'n arive. Me bokou fwa, lanfaz in tant pour lo lasante, bann teknisyen, dokter, syantis, ners, bann dimoun ki tant pour ganny met portre lo forefront, konman sa bann dimoun ki, mon pa pou dir pli esansyel, me selman ki pe vreman anmenn sa lalit. Me UNAIDS in tant pour pran en step back e revwar en pe ki'n arive pandan sa bann letan. E akoz spesifikman an 2030, i annan en target global pour end ouswa eliminate dimoun ki pe mor avek AIDS dan lemonn. E i annan bann landrwa dan lemonn ki nou war sa pe al vreman byen, e i annan bann landrwa osi ki pa pe sitan al byen. So, prezan ler nou pou pran sa de konponan, nou pou al en pti pe plis analize, nou pou war i annan diferan fakter ki kontribye tou sa. So, ki nou'n remarke se ki i annan sa konponan ki apard bann dokter ki syantis, ki nou apel zot bann communities, ouswa community leadership. Sa mon dir communities, mon pe dir bann dimoun, bann group, dimoun either ki enn pe viv avek HIV, zot in ganny afekte par HIV, ouswa zot pour pe kontribye atraver en fason ou en lot pour ed bann dimoun, pa ek en baz ministeryel, me either endepandan ouswa atraver NGOs, pour ed sa bann dimoun ki annan HIV. E nou'n war ki petet pandan sa bann lannen, depi ler pandemik in konmanse, ki i annan en kantite levidans ki montre ou ki zot rol ki zot in zwe. Par egzanp, 1990, by the time ler bann premye tretman antiretroviral ti sorti, anviron en an, i ti pou kout en dimoun anviron 25 000 dolar Ameriken pour ganny tretman. Pour ganny tretman. Se en dimoun. Me atraver bann kominote, bann lazans, bann dimoun ki nou'n dir zot fer bann aktivite parey advocacy, lobbying ek gouvernman, en kantite travay, ozordi nou'n ariv en sik kot i kout zis 70 dolar par an pour serten dimoun kapab ganny zot tretman. So sa i en pe bann rol ki zot in zwe. Lot keksoz osi ki enportan se ki dimoun ki annan sa kondisyon, swa ki ganny afekte, i pli dan bon pozisyon pour zot kapab fer serten entervansyon konpare avek si ou pe pran en lorganizasyon parey en minister. Sa i pa aplik zis Sesel, me dan lemonn antye. Petet si nou pran legzanp lo bann dimoun, par egzanp, ki enzekte drog, i pou bann lezot dimoun ki enzekte drog ouswa i ganny afekte, ki pou pli konpran sa bann dimoun, pli pre avek zot, pli konpran zot lifestyle. So, Let Communities Lead pe donn sa rekognisyon sa bann dimoun, e osi zot pe tant pour anvi fer sa bann dimoun vin pli santral dan bann plan going forward, ki mannyer adres sa size HIV AIDS. Zot war ki sa bann dimoun, enn, zot pa vreman ganny rekonnet bokou fwa. Osi, zot napa ase sipor, petet finansyel parfwa. Wi, of course. E i annan sa laspe sosyete, stigma ki ganny vini, bann lalwa ki kont sa. So, ki Let the Communities Lead i anvi adrese sa bann fakter. Donn sa bann dimoun pozisyon pli prominan dan devlopman bann plan pour apros sa size HIV. Donn osi sa bann dimoun sipor, si neseser finansyel, pour zot kapab pli kapab apros sa bann sitiasyon e osi retir bann baryer dan zot semen. Par egzanp, bann serten lalwa parfwa ki anpes zot, ouswa bann drwa imen, ki anpes zot move forward. Ki anpes zot move forward e ed sa bann dimoun ki an bezwen. E zisteman, letan nou pe koz lo sa bann dimoun ki an bezwen, parey in dir, let the communities lead. Isi Sesel osi, nou annan nou bann kominote partou. Of course. Praslin, an kontan Praslin avek La Digue, an kontan nou bann sant lasante dan sak bann distrik. Ki langazman Minister Lasante pour al ver sa bann dimoun parey zot in fer dan sa kolok? OK, so langazman i keksoz ki konstaman Minister Lasante pe fer. Me selman petet ki going forward, petet ou pe demande. Ki nou bezwen rekonnet ki se ki Sesel, an se moman, i annan en kantite pozitivite in terms of ki mannyer sa size HIV AIDS pe ganny manage. Laplipar dimoun i konn zot stati. Pa tou, nou annan en target ki 95, 95, 95. Nou preski pou ariv lo la, me selman we are not almost there. Borderline? Borderline, I would tell you. So laplipar dimoun ki annan HIV i konn zot status. Laplipar dimoun ki konn zot status i lo en tretman. E laplipar dimoun ki lo en tretman, zot, sa ki nou dir zot viral load, ouswa sa nivo viris dan zot disan, i anba kontrol. So, sa li menm i en target ki nou pre pou achieve, me i montre ou bann keksoz pozitiv. Nou osi annan bann platform, par egzanp, nou koz lo kolok, ki available pour bann kominote, pa zis lokal, enternasyonal, join nou. Me osi nou bezwen rekonnet ki nou travay an partnership avek bokou bann lazans, bann communities Sesel. E zis pour mention a few, akoz i annan sitan bokou zot, petet mon pou mank en pe non. Par egzanp, i annan HASO, i annan LGBTQI community, i annan plizyer lezot lazans available. Parey mon dir, mon pou mention tou, petet mon mank enn de. So, sa bann langazman i la. Me selman going forward prezan, ki mannyer nou pou aziste nou partnership, ouswa modifye li, modifye li en pti pe, pour tant pour al ver sa term ki UNAIDS pe rekonnet. Up your game en pti gin, parey nou dir an Angle. E Dokter Nelly, ou lo osi en komite ki, byensir, ki ou lo la. Koz en pti pe, kwa sa komite la? So previously, nou ti annan National AIDS Council, si ou mazinen. It's been, in ganny dissolved, National AIDS Council. Prezan sa komite ki la, li in leve pour restriktir travay ki pe ganny fer otour sa tenm konmsi HIV AIDS, syphilis, hepatitis, avek, in this year, tuberculosis osi in ganny include ladan. Ki nou rol nou, i pour nou al fer sa travay marse konmsi. So, nou annan diferan reprezantan lo sa board, e nou pe vin avek nou issues kot nou pe war li from the source, e nou pe vin avek solisyon pour nou vin anmenn keksoz ki functional. So it's not anymore kot ou pe zis asize, ou pe fer en plan lo papye, me selman ou annan dimoun ki teknik, ou annan dimoun ki pe fer sa louvraz, ou annan dimoun ki pe dir ou, be, this is how it is on the ground. So we are working from the ground up. So sa lannen ki nou'n ganny sans fer, nou'n ganny sans reekrir tou nou bann guidelines for tou sa bann maladi ki mon'n dir, sa bann communicable diseases ki mon'n mansyonnen. Nou'n travay lo tou sa guidelines avek WHO. I sipoze, mon krwar, pe sorti maybe this month. So, sa ve dir i annan nouvo keksoz ki zot pe aranze ladan, annan keksoz ki pa ti laba, wi, i annan keksoz, yes, exactly. So, i annan keksoz ki pa ti ladan, ki pe ganny azoute, i annan keksoz ki pe ganny updated to meet rekomandasyon WHO, i annan keksoz ki nou ti napa, ki nou pe mete prezan, i annan keksoz ki nou pe upgrade, parey nou bann latizann ki nou pe servi, apre nou bann test ki nou pe fer, parey la nou pe ofer dual testing dan nou bann sant lasante, which is also new, nou rapid test, la prezan nou pe teste HIV avek syphilis ansanm, e sa lannen nou'n actually manage pour nou met li dan lamazorite, if not all, nou bann klinik. So, i readily available pour dimoun ki pe vin dan nou klinik pour zot ganny zot test right there and then. So, nou war pour dir keksoz pe sanze, keksoz pe vin pli fasil, keksoz pe vin pli aksesib. And that's what we want. Nou anvi desantraliz keksoz e fer servis vin pli aksesib pour dimoun. Aksesib. Me eski nou bann dimoun, zot konnen pour dir sa bann servis i aksesib dan tou nou bann sant lasante? Sa, parey mon ti pe dir, this is also something ki ase nouvo, ki fek ganny mete dan nou bann klinik. So, linisyativ prezan i pour nou ki pe travay dan sa bann sant lasante, pour nou, like, promote sa servis avek nou bann pasyan ki pe vin dan nou klinik. Mon travay dan klinik Anse aux Pins spesifikman. Semenn pase and the week before, coming up to World AIDS Day, nou actually, tou le bomaten nou debout deor, mon nurse manager, she's very good, i debout deor, i eksplike pour dir, because of this season that we're in, nou pe ofer test pour tou dimoun, so si ou pe asize lo ban and you want to know your status, ou kapab zis aprose, i annan en landrwa ki pe ganny fer dan konfidansyalite, and it's there, it's available. Nou'n menm mete lo nou board pour dir nou pe ofer testing, tou bann dokter ki andan, i osi letan ou pe koz avek ou pasyan, nou pe push pour tou dimoun konnen pour dir sa lenformasyon i la e i available pour ou. So this one is a matter of linisyativ, en dokter, en ners, en travayer lasante, pour nou push sa agenda, pour fer li konmsi dimoun i konnen pour dir this is being done. How educative is that? Konmsi, what is the response? Well, i annan de konponan, petet mon anvi azout ankor lo sa ki dokter pe dir, e sa la li menm, i annan de konponan. Enn, se ki when it comes to testing pour HIV, even hepatitis, Minister Lasante ti'n deza pe fer sa bann test. I ti deza egziste dan bann health center, me selman dan lot form. At that time, ou ti bezwen tir ou disan, anvoy laboratwar. Sa espere. Espere pour en pe letan. Pour en pe letan. Of course. So, avek nouvo lapros, parey Dokter Nelly pe dir, atraver TAC, nou fer sa pli aksesib. Akoz i annan dimoun petet, ler ou pou dir ou pa tir disan, ou pe al dormi aswar, ou pe al mazinen ki pe arive avek mwan, ou transpire, ou latet pe fatige. So, sa en kote i elimin sa. So, nou war li pli fasil pour en dimoun, akoz i konnen deswit i vitman, i kapab fer. I kapab walk in, fer son test. So, sa i en gro lavantaz. Lot keksoz osi ki mon ti anvi mansyonnen, se ki despite sa zefor pour met li kot bann health centers, dan tou klinik lo Mahé, menm petet dan private practice ki kapab adopte sa, sa lo li menm petet i pa pou still ase pour nou meet sa target. Parey nou term i dir, let the communities lead. I osi enportan prezan pour get an deor klinik ki pe arive. Bann dimoun ki pa pe vin lo klinik. Mon dir konmsi ki mannyer zot pou fer prezan pour al ver sa bann dimoun? Eski zot prezan ki pa dan kominote la? Non. E la nou, this is where nou communities come in, bann partners i come in. E this is why nou bezwen donn zot en rol en pe pli santral. Kot zot ki konn sa bann kominote, Zot konn sa bann dimoun, zot konn zot fason viv, zot konnen i annan zot ki pa pou oule vin klinik. Parey nou konn byen Sesel, i annan bokou dimoun ki retisans pou apros klinik. I annan dimoun petet nou pas dan semen, nou pou al Lifestyle, petet i annan dimoun parey nou pou dir pou dan bin salte. Are these people gonna come kot klinik pou demann fer en tes? Ouswa parfwa dimoun i bezwen al kot zot pou al pick zot up, pou dir, ti ava bon fer en tes. Selman, I would like to add, pou dir, sa retisans ki Dokter Joanneau pe koz lo la, oftentimes, nou krwar pou dir zis sa bann kominote ki en pti pe on the sidelines, konmsi, ki annan sa retisans pou vin kot klinik. You wouldn't know pou dir i annan dimoun responsab dan zot landrwa travay ki osi pa oule vin kot klinik, ki pa oule apros en sant lasante pou fer zot tes. So, en leksperyans ki mwan mon'n fer is, mon annan loportinite dan mon travay pou mon organiz bann talks dan bann landrwa travay. So I've tried pou mon sorti dan klinik e al dan landrwa travay ki dan mon catchment area. So, parey, a few weeks ago, mon ti al SFRSA. And letan mon ti al laba, mon ti al avek HASO, they came with me, so nou ti fer zot test on ground laba kot zot. And they were really excited, zot ti grateful, akoz zot osi zot dir ou pou dir, zot pa pou vini lo klinik pou zot vin fer zot tes. Be selman ou'n anmenn tes kot zot, and zot, they're very happy to have it done la kot zot ete. Sa vedir, i annan sa posibilite pou zot kapab deplase si en landrwa travay, ouswa endividi pa pe kapab ariv kot klinik. So, I think what we need to do is also create sa awareness pou dir, be si ou anvi, kekfwa nou deplase, nou vin kot zot, you can reach out, you can demande pou en servis, gete si i available, so nou kapab vini. I know kot mwan, I try to do it, mon pa konnen zot, la me not en dime, les mon pa met ou lo en hot seat this morning. Ou fini met lo en hot seat. Of course. So, no, the thing is, again, tou sa ki dokter pe dir vreman, bann bon keksoz, bann keksoz pozitiv, nou bezwen siporte. Me of course, ou konnen nou pe fer serten stratezi, i depan lo resours osi ki ou annan, i annan keksoz petet parfwa ki pa fasil pou fer li imedyat. Me osi, again, zis mon anvi remet nou focus lo rol communities. Akoz communities i kapab fer en ta keksoz. I pa zis ki ler nou get lo televizyon, nou war communities pe koze, pe alim en pti labouzi. That's not only their role. So, parey mon'n koz lo sa sanzman lo pri bann latizann ki zot in kapab manage pou fer desann. Me zot osi annan en rol lo prevansyon, ledikasyon, akoz sa bann dimoun bokou fwa, bann kominote, i annan ledikasyon ki zot, menm ledikasyon ki ou pou gannyen kot health center, parfwa en dimoun ki dan bann lorganizasyon osi i kapab donn. I kapab donn. OK, so i annan prevansyon, i annan menm pei pe, e menm UNAIDS pe sizere ki menm i annan serten kominote ki konmans tretman. Wi. So, ou kapab mazinen, i depan nou zeografi, of course, i annan pei ki bokou pli gran ki Sesel, ki ou kapab dan dezer, kot by the time en dimoun i detekte ou pou go all the way back in town, petet zot konmans tretman there and then. Right there and then. Ou konpran? So, i annan en gro, pli gro rol ki kominote pou zot kapab zwe. Ben, i annan en kestyon ki'n vini, e mon pou pas lo sa kestyon, en dimoun ki'n text nou, i dir bonzour, bonzour osi. I dir, dan mon lopinyon, se Minister Lasante ki ede pou senm stigma, zot devret aret senm lafreyer lo sa viris, vi ki i annan solisyon pou kapab viv avek an prenan tretman konpare avek kanser e lezot malad ki touy dimoun pli vitman. Aret tromatiz en pti pe lo sa viris si i annan tretman. Lopinyon en dimoun sa in dir dan son lopinyon. OK. Ki ou panse lo la, dokter? So, mon, stigma. Petet stigma i en pwen enportan e mon konpletman agree avek sa endividi ki pe koz lo stigma an zeneral. Me selman petet mon pou dezagree avek sa endividi ki minister pe tant pou spread stigma. Akoz, of course, i annan bann konponan enportan ler nou koz lo ki mannyer nou deal avek en kondisyon. E nou bezwen konsyan ki HIV e menm AIDS i en kondisyon, sirtou AIDS, kot nou dir sida, kot sa pwen kot ou sistenm defansiv in konpletman fail, ou petet pou ganny risk ganny bann maladi ki ase grav, dimoun pe mor. Nou annan fanmir Sesel ki'n mor e aletranze ki mor. So nou pran li vreman serye, e sirtou nou konman dokter. E, me part of nou responsabilite, part of nou mekanis, se koz avek dimoun, sa ki nou apel health education. Sa i en zouti ki nou servi. E bomaten la, nou lo platform, i en keksoz ki nou, nou pe fer, nou pe koz lo sa kondisyon, nou pe koz rol kominote, e nou pe koz, e nou pe envit endividi parey pour join kominote, pour ede fer sa travay. So, petet i kapab annan serten perspektiv ki ganny konpletman respekte, me selman mon anvi garanti dimoun an zeneral ki minister son rol i la pour protez lasante dimoun Sesel. E nou servi diferan mekanizm. E parfwa ki nou pe fer la, lo sa platform ki nou pe koze, nou pe edik dimoun, i enn sa bann mekanizm. Me selman, this is where nou bezwen kominote. Si petet sa dimoun i kapab en dimoun ki'n ganny afekte, ouswa i santi li ganny afekte endirekteman ek sa, son parol i enportan, son lavwa i enportan. Eski i annan keksoz ki nou, nou pe fer petet ki i fer dimoun ganny sa persepsyon stigma? Nou anvi envit bann kominote forward. Let us join together, let us look for en pli bon fason fer ki petet i ava ede retir stigma. E dan ki fason zot pou fer sa, zot pou voice out, pour zot vin forward, ki fason zot fer sa? So, number one keksoz again, nou pa pe konmans from zero. Sesel an se moman i annan en kantite bann kominote ki egziste. Parey nou'n mansyonn HASO, i annan diferan lezot bann lorganizasyon ki egziste. I annan bann lezot NGOs ki egziste. E menm en dimoun si li anvi konmans son prop mouvman, i annan sa platform pour li konmans son mouvman. At the same time, minister, nou konman en lorganizasyon, nou laport ouver, this is our policy. Ou kapab touzour apros nou atraver email, atraver en let, e nou, once nou ganny konteni sa let, nou adres li towards the departman apropriye e nou deal avek. E byensir, apre letan nou koz lo HIV AIDS, otomatikman dan nou latet, en lot maladi ki vini, se hepatitis. Sifilis ki nou pa tro tann koze lo la, si vreman i alarming ki la nou vwar vreman lotorite oubyen Minister Lasante i met en pe lanfaz lo la, akoz li osi i pe ganny gete en pe parey HIV avek sida. Yes. Mon konnen si Dokter Nelly koz en pti pe lo hepatitis as part of TAC. So, the hepatitis, parey mon pe dir, i pa en keksoz ki nou pe start from zero, parey Dokter Joanneau in dir. I osi en keksoz ki ti deza la. We've had waves, nou'n war kot in monte, in redesann, in remont ankor. So, son trend i deza la, e son tretman osi i deza la, nou deza pe trete hepatitis dan bann diferan sant ki parey CDCU pe trete, kot APDAR, former APDAR, konmela DAPTCR. I'm not too sure ki mannyer son, mon ankor APDAR dan mon lespri, sorry. Yes, CPTR. So, li i deza en keksoz ki ti la, and what we're trying to do is this, amelyor, turn back, turn around of nou bann test ki nou pe fer, make li pli available pour plis dimoun ganny teste. Selman parey Dokter Joanneau pe dir, this also is en keksoz ki i bezwen ganny fer, dan mon pa bann kominote, i annan en serten distans ki nou bann travayer lasante nou arive, e apre sa, there's a gap ki nou pa kapab kouver. So, i annan dimoun ki dan sa bann kominote, dan sa bann group, they can reach these people. Dokter Annabelle Marie ki travay kot APDAR, li, she's fantastic. She's an amazing doctor, konmsi. And she goes outside of the normal, konmsi, to reach people pour anmenn zot anndan to get testings. So, i annan bann stratezi osi ki nou pe met an plas pour nou kapab capture plis dimoun. So, parey nou pe konmans, we are aiming to start doing so package testing parey kot APDAR right now, letan ou antre to enroll on a program, you get tested for everything. It's offered at the beginning pour teste pour tou keksoz. So, parey nou pe dir, sa i bann fason ki nou pe amelyore pour nou capture plis dimoun. E sifilis osi, right now, the situation is alarming and it's something that should be spoken of. And, bon, it's not... Nou pa pe tann bokou tapaz lo la. Menm si it's that alarming, nou pa pe tann bokou tapaz lo la. Well, we should be speaking about it. We should be speaking about it because i en keksoz ki i afekte lasante, okay? I spread very easily. And I'm gonna say honestly, pour dir Seselwa, nou en nasyon ki sexually, nou en pti pe promiscuous. So, in terms ki ou war pour dir, sirtou bann nou zenerasyon zenn, nou very open avek sexuality, and this is a trend ki pe... And very active. Yes, and this is a trend ki pe trickle down. So, nou pa pe deal zis avek lasante fizik, nou pe deal avek mindset osi. So, i pa ki nou pe sem stigma, we are just trying to give information to say that it's out there, it's happening, get tested. You can be treated. So get tested and get treated. The earliest possible. At the earliest possible. Akoz the more letan ki ou annan en maladi, the more ki ou ekspekte pour dir ou pou ganny konplikasyon, and the more it becomes costly osi pour nou, Minister Lasante, trete. So all these things have to be taken in consideration. And that's what we're trying to do in terms ki nou pe anmenn tretman pli pre avek lakominote, nou pe fer li pli accessible, nou pe fer li la. En ta dimoun i koz lo testing, zot pa le vin kot klinik akoz konfidansyalite. Zot dir letan ou pou tir disan, ners pou tir son disan, pou anvoy laboratwar, tou dimoun pou konn son rezilta, what not and what not. We understand these things. So this is why nou pe ofer bann test rapid, kot ou fer ou test la and you get your results la. La menm. And even for syphilis osi, nou annan son rapid, ou fer ou test la, ou ganny ou rezilta la. Me selman, it's ki dimoun i pa pe aprose pour vin get zot status, ou konpran? I annan sa lafreyer, i annan sa lakrent, i annan dimoun ki vini ki dir ou, "I want to know, but I also don't want to know." So, nou pe esey sanz sa mindset in that, okay, come, get tested, get treated, it's okay. It can be dealt with. And this is why we need the voices of the communities. Akoz, and then we seem to be working against each other instead of with each other, konmsi. So, letan nou pe esey dir en mesaz, if you find ki nou pe dir li the wrong way, there's a better way that can benefit lezot dimoun. You apros nou, ed nou pour dir nou, be, okay, ki mannyer zot pe delivre sa mesaz, i pa neseserman ki mannyer nou pe resevwar sa mesaz. So maybe let's fix the language pour nou kapab ganny plis dimoun. And that's where the communities come in, konmsi. Vwala bann detay ki nou pe gannyen la bomaten. Mon anvi tous prezan en group dimoun ki, sa ki Minis Lasante i konnen, i konnen, sa ki zot rekorde, i konnen, sa ki pe resevwar son tretman, pe resevwar son tretman. What about those ki nou pa konnen? Ok, so i annan en konsep an lasante ki apel the iceberg phenomenon. Iceberg phenomenon, i zis, iceberg savedir, si bann pei kot en pti pe fre, ouswa dan Lartik, nou apel sa. Ou pou en gro, ou pou pase lo en bato, ou pou en bout ice pe flote dan lanmer. Petet i pa bokou, petet i kanmenm 10 met oter. Petet ou dan ou lizye la, ou pe gete, ou dir, 10 met oter, me an realite, sa pli gro porsyon i kapab anba delo. I kapab al ziska 100 met longer. So, i annan sa konsep iceberg, touzour dan okenn servis lasante. E pa sa, tou pei sa. Ou lenformasyon ki ou annan, bann nimero ki bann dimoun ki apros ou, ki ou ganny enteraksyon avek, ki lo record. So, touzour, nou annan en konsep ki annan en serten sonm dimoun. Bokou fwa nou bann lenformasyon, i bann estimasyon. So, definitivman, unless tou dimoun Sesel ozordi i desann, i desann pour get tested, nou pou annan sa estimasyon. E i annan diferan rezon, petet parfwa i kapab posib, me selman parfwa i kapab pa posib. I annan dimoun i travel, i annan dimoun i lwen zil ki vreman lwen. E i annan diferan rezon as to why ou kapab pa ganny tou dimoun. Me selman otan ki posib, maksimonm, nou tant pour ankouraz zot, pour zot vin fer zot tes. Wi, so, ou pa pou, mon pa anvi dir sa term zanmen, me selman i en pe difisil pour ganny 100% en nasyon ki ou konn zot stati. I en challenge ki mon pans pa si dan record i annan okenn pei ki kapab achieve sa. Me selman, as much as nou kapab, nou tant pour target plis tes. E again, this is where kominote i enportan. Kot nou lasante, nou kapabilite ki nou annan, nou arete, la kot kominote li pour li konmanse. Nou bezwen zwe rol la. Wi. Kot Minister Lasante i arete, ou sipoze kapab pran ou rol. Mon pran en lot text ki dir, bonzour, bonzour osi. I dir, ever thought about outreach in workplaces, like large organization? Yes. So, parey mon ti pe dir, kot mwan, mon fer dan mon catchment area. So, mon annan good relations avek, parey, bann lekol, bann teachers ki travay dan bann lekol, zot request. It's not only for, parey, HIV, AIDS, i pour lezot keksoz osi nou fer, parey tansyon, dyabet, i en keksoz, i en aktivite ki nou deza fer, en aktivite ki deza, it's working very well dan mon kominote, mon kapab dir. I can't speak for other places. Selman, parey mon dir, de trwa semenn pase, I went to SFRSA, ki actually i en gran lorganizasyon, and mon ti ganny sans fer avek en shift, and ler mon ti pe ale, they told me pour dir, be, dokter, you have to come back, akoz nou annan ankor kat shift, and you have to come back and get all of our guys, akoz zot pa pou ale kot klinik. So, letan ou demande, and if the resources, parey Dokter Joanneau said, if the resources are available, and nou annan dimoun, nou kapab kordin avek en lot lorganizasyon, parey mwan, mon ti kordin avek HASO, then it can be done. It can be done. Yes. We like it. Ki ou'n dir la, zot pa pou ale kot klinik. Mon tyonbo sa. Letan ou'n dir zot pa pou ale kot klinik, dokter, this is something. Ki Minister Lasante pe fer pour up your game? Zot pa pou ale kot klinik, then nou, nou pou bezwen al kot zot. Eski Minister Lasante pe met sa ater? Konmsi, oubyen zot pe target zis bann gro lorganizasyon? So the thing is, de keksoz. Again, mon pou bring nou back lo nou tenm ozordi, ki community, let the communities lead. Upping the game, parey ou pe dir, i vedir en nouvo mindset. The new mindset is, ler nou pou koz lo outreach, ler nou pe koz lo al zwenn bann dimoun nou kominote, nou pou kontinyen fer, nou pou met zefor as Minister Lasante. Me osi i annan en pli gro rol, ouswa en rol aktiv pour bann lorganizasyon, ouswa group dimoun an deor Minister Lasante pour zwe dan target sa bann landrwa. I annan bann tes parey nou pe koz lo la in terms of screening. Wi, nou pe fer screening as part of outreach, me i annan lorganizasyon Sesel ki annan sa kapasite pour fer. So, annou vin en, sa ki nou apel en enabler, abilite pour fasilit bann group, bann kominote osi pour zot pran en aktiv rol ladan, pour fer sa travay. Akoz zis, par egzanp, resaman, sa lenpak nasyonal ki'n arive, ek sa bann nounoir ki i pa'n Minister Lasante tousel. It's true. Me in en group, in tout en antouraz. E this is sa approach ki nou bezwen servi, ki i annan keksoz ki nou menm nou pa pou kapab fer. Me nou bezwen tou bann lezot partners in place pour fer sa travay. So, sa i vin en fakter ki nou pou fer. Me osi, now, si nou pou talk about kwa ki anpes en dimoun vin health center, sa li menm li annan diferan fakter. E petet erezman dan sa lannen ki pe vini la, nou pou konmans fer serten survey, kestyonner ki nou kapab pick up avek dimoun. Parfwa, i pa neseserman keksoz ki relate direkteman avek petet dimoun ki anvi fer zot tes HIV, me selman i kapab annan lezot fakter. Nou konnen ki annan de ler i annan sa issue waiting, dimoun pa kontan espere. Petet i annan dimoun ki konplent servis ki li pe resevwar i pa sa standar ki petet i ti ekspekte. So, tou sa i bann miltifakter ki nou bezwen adrese, en, pour nou kapab vreman vwar lakoz. E of course, again, with partnership avek dimoun, baze lo nou kapabilite, bidze ki nou annan, then nou a fer en keksoz ki en pti pe pli meyer pour tou partners ki involve ladan. E byen sir, mon pou termin avek en kestyon. Dokter, ou a zis konfirmen, en dimoun ki anvi zis konfirmen si i dir good morning, beautiful people, good morning osi, you are still beautiful osi. I dir, tell me if it's English River Clinic also does the rapid test. Zis klarifye sa pour li. Wi, so, as nou pe go forward, i annan rapid test ki nou pe fer, e ordinerman, i annan de seksyon ki nou pe fer la right now. Nou pe fer, nou prioritize sa ki nou apel antenatal, bann madanm ansent. Zot pe ganny sa priyorite. E nou dezyenm unit ki nou'n konmans ladan at English River, i kot family planning. So i annan sa de unit. E family planning, ler nou koz la, mon konnen de bann, sirtou msye, i en pti pe annan konstrent pour al kot family planning, zot, nou ta pou asosye sa avek madanm. Me family, parey son term i dir, pa zis en sel dimoun, i pa en madanm. So, en msye osi kapab aprose pour fer zot tes. So, sa de landrwa i available. It should not be at all health centers ki provide sa servis. Me selman pour mwan dir, ouswa pour mwan donn sa lanons nasyonal ki wi, tou dimoun i kapab desann health center la, ozordi ganny en rapid test, i pa ankor ariv sa moman la. Nou kapab fer li pour enn a de endividi, me selman, as we proceed, apre nou bezwen ganny nou stocking as well. E nou bezwen organiz nou en pe pli mye, e nou pou roll li out very, very soon on a national scale. When it is ready. Yeah, but selman now, si ou ale, ou still kapab ganny access. Ou kapab ganny akse, me selman letan zot in pare, ki mon met avek sa kestyon ki'n dir, pour moderniz kot CDCU, pour ankouraz plis dimoun pour ganny akse avek zot bann tretman, tousala, Dokter Joanneau i pe dir ki pou fer avek bann servis, once ki zot in santi zot in pare, byensir, la, zot pou roll out, parey zot dir, me selman si ou ale la, ou kapab ganny teste. Wi, ganny teste, si ou ale. Of course, nou pou teste. Vwala, en pti pe bann detay ki nou'n gannyen e osi pour komemor sa lazournen, bann keksoz ki'n arive, me pour et ou dan lakour, kan ou stati boner, get tested, e koumsa ou kapab santi ou ase lib, ou konnen pour dir, ou konnen, depan lo stati ki vini, ou konnen ki ou kapab fer letan ou'n aprann ki ou stati. Alors, Dokter Joanneau, Dokter Marie, mersi bokou. Mersi bokou, Carol. Pour fer letan la bomaten pour nou koz lo la. Mon pa sir si nou pou zwenn ankor ziska letan lannen i terminen, mon pou dir zot Joyeux Noël e tou le meyer pour lannen 2024. Joyeux Noël osi avek tou bann crew ek staff as well. Mersi bokou. Mersi bokou. Merry Christmas. Pas en bonn zournen ozordi. Mersi. E se la, sa se nou topik konversasyon pour la bomaten.